खुलाई पाइबसिंगी एटेक AR मरी सोकली अहेनब फोर्स थाजिंदुना थीबहुमगी थपक सथरी PRO डिफेंस ngasi upung mga makairum tarak paduwa de sakhangdaba khulai paibisingi etek ahum suba AR personal mari sokli asokpa masi hengalakpa yana leidi hadi press ta pangwa pawda thawdo asi Indo Myanmar border pillar 87 amadi 88 ka lonaba Tengnopal district ki yengo pokpi da hangba ahum suba Assam Rifles AR gi post sakhangdaba singaduna etek tarokhibani thawdo adur AR gi personal mari sokpadigi yengo pokpi dagi Moirang Thel Kulpa Puthok Laba Matung Army ki helicopter na Laimakong ki Army Hospital la purak na lekanari hadi soklaba personal singadu ki manungda amadi makok to sokpadi ki aruba fium da lekanari hadi yengaw pokpi hari bu kulasida Myanmar thoklib la na sina mara moiraga refugees singi asoba kema mahangduna leibani hairiba kema do ahum suba AR ki post asina ngak senduna lakhibani ngasi ayu ahum suba AR ki post adu da bom yauna apaba makal ki nongmai sing sijinaduna etik adu satharakhibani madura AR kangbu aduna su khut handuna pung amarum akan mamong na khuthokna ki hari etek adu da AR personal mari adu sokhibani haujik su thawdok thokpham adu da ahenba security force sangsinduna thi humbi ki thabak sathari saibol da leiba ahum suba AR ki kem adu da helicopter amasu pairak lairi loinana asokpa masing hengalak yana lairi hari ngasi gi etek adu haujik oiri haujik phawbi oina karamba lupna sathabano haibada sapsana khangwamtri amaramda Manipur Nagaland amasum South Arunachal gi PRO defense thadorak porol amagi matungina Tengnopal district ki mapam amada Assam Rifles ki personal singna patrolling satlingaida khulai paibising etek sa tharakpagi ki nakal ani ki marak kutonaki thawdo asi ngasi ayu angan bada Tengnopal gi Saibol village manak thokibane khudakta Assam Rifles ki maikai digi misa miam soloidaba mona khutchapsan hanki thawdo asi da Assam Rifles ki maikai da aso apani yawgi paulai3 haina paulai3 haibaga loinana thawdo thokpham yawna akoibda ahenba force thajinduna thibhumbi thabakana sathari ki isagi yumda hanjinjage highway sing de satpa yahallo haina khongjang sangsiliba miyamda on khattuna furak pa haibase aikhoi minai nai thang seng le takpani kokomi isagi yumda hanjinjage national highway sing da maning tamna satpa yahallo haina khongjang sangsiliba miyamda on khattuna furak pa haibase aikhoi Minai nai thang sing li takpani haina kokomi gi convener khuraijam athobana phungdokre wapamasi tera amudon akham leikai apun balup na sinduna tera bazar da sangai festival gi mayok pangkiwa wakat mi phamna saruk yaraduna khuraijam athobana phungdokibani khuraijam athobana makhatana hai miyam gi hak hana phangalu miyam gi awab udana sangai festival pangthokpa yaning di haiduna khongjang sangsiliba miyam do on khatlaga sa sandawna phu sairibi state forcing miyamna Taliba hak asida na koi gi siyawri bani habisi kaudam phai tampak ta aphau sariba sing kangpokpi palela laga satpa yadri habisi khangjin ba phai makoi masagi hak su phangdri bani asiguma kangbu sina miyam no onkhalaga pha punba amasum haisab torakpa sidi akoi minai naithang singli takna ki mana makhatana hai fail oiraba miyam na yadraba sangai festival asida miyam bu kai hoba manba event kya pangthurak liba sida miyam saruk yabigeno sei ani makhai hena relief camp sing awaba khang dun ladiba IDP sing wasamasigi miyumda hanjin hanbiyo sangai festival na hena ludi haina miyam ge asobu iho ama lakiba sigi mayokta Manipur lengana nampuda sangai festival pangthuli aduba festival si miyam na yadaba galoina mapung phana fail oiri festival loigadaba numit ni khakta ngairaba matam sida lenga ki thoksul mai pakhandaba yadi haiba matagum festival sida music concert amadi fashion show na singba event kya taksinduna miyam kai hona bhonari asiguma lenga ki luza daba thong si para tambi si amadi festival si da saruk yagum si music concert amadi fashion show tawgadori ba sida laikai laikai gi miyoi singna mapung oiba thawdang loraga saruk yadana ba phirep lawmin si lenga ki thawrang sida lamdam sida leiriba naha nupi angang yauna miyoi amatana sawgalusi kariguma lenga ki thawong sina mapung phaki ba tarabade lamdam sida leiriba miyamna matam kya dagi leba asigi citizen amu oina phangdana lakli bai khugi phangpham thokpa haksing khongauna ba Manipur lenga ti isani sabu serena tawbo oina thokani December phawgi manung da IDP sing masa masa gi mayum da hanjin hangani haina Manipur lenga na thajaba pi ki baduna ahanba priority pi duna thabak to onthokada banaki Amaramda mahairoi sing tamthina phuba yaningde sangai festival pangthokpa yaningde haiduna masing yamlaba mahairoi singna khurai lamnong bazar da thomjilakre
Illegal immigrants sing biometric lawbaga mari lainana training pangthokri. Sandel district illegal immigrants sing athubuda biometric registration tawba hauragani DC Nandakumar. Sandel gi district administration sinduna illegal immigrants singi registration tawbada sangba biometric machine karamna sizinakadi haibi matangda district police Sandel gi personal singweba handles on training program ama DC Sandel gi conference hall pangthokre. Athubara Sandel district illegal immigrants sing biometric registration lawba hauragani haina Sandel gi DCL Nandakumar phongdokre. Hands off training program aduga mari ledina Sandel gi deputy commissioner Leicester Nandakumar phongdokhibada Manipur gi border area sing the illegal immigrants sing sangsilakpa gi report lairi. Masigi manungda Sandel district ki oina su illegal immigrants sing sangsilakpa thengnari. Ministry of Home Affairs ki pauktak matung ina hairibi illegal immigrants ngasi biometric registration taraba matungda deport tawgadabani haina khangali. Hanadi physical form amada biometric registration to hola mane du haujikti Ministry of Home Affairs ki pauktak matu in online ki kuthangda biometric registration tawna na bakhangalak padegi foreigner sing masa khangdok na ministry ki foreigner identification portal da thagatkani masigi manungda foreigner adugi nationality khangdok pagaloina khangdriba singi na tongan ba process ma tawganai ki Mana makata na Ministry of Home Affairs ki paukta asi lairabasu Sandel district ki border area sing di internet ki khudong chaba phangdaba mafam oibana online biometric registration tawbur khudong sadaba kya mai unari maram aduna border area da lairiba Assam Rifles tagi internet ki mateng loduna Sandel district su foreigners sing ki biometric registration athupa matamda haunanaba thaurang tori maram aduna hakthengna mathau tawgadaba district asigi police personnel sing the online biometric registration karamna tawgani haibigi matangda hands off training program se pangthokpane haina Nandakumar makhata na phongdoki Speaker Saitravata IDP Singda blanket Yentokri. Yeskul Kendrick MLA Su Oiba Manipur Legislative Assembly Speaker T. Saitravata Gimi Makada, House Manipur Tokli Irang Sinamaram Oiduna, Moria Mati Mapon Kiarik Lanzadun Akampa Relief Camp from Loduna Lady internally displaced person IDP Singda, Ningtam Tagi blanket Yentoki Tarama Pantokri. Thauramasuga mari lena MLA relief camp citizens from Loriba upon IDP Sahum Gamarfuda winter blanket sing dem yantoki loinana Te Saitrabata na Pudokibada Manipur Tukli Irang Sin Awaba Mayunariba IDP sing a sigi angamba mating kartauba ashika natana Makata Tabak Thoramadi Ate Matauta Mating Pangani have a wapun tamki. Nasigi school Kendrick MLA gi miyeng Makata IDP sing Awaba Ubituna blanket sing gelamba mati Makata na mating pangani haina thazab thamlamada akampat relief camp gi convener and Samanandana IDP singi mhut sindun speaker T. Saitravata bungang khaileitan thagat pa amade apen ba phongdo kenesu paus na Makata na palidu tentana sumna memba thamjigi Makata bano ba update mem punangai minasi